iman-is, ad ikmaṣi ad yesɛu cwiya n yedrimen, ad ixemmem direct ar tmeṭṭut-is ma yella yezweǧ, neɣ ad izweǧ ma yella ur yelli ara yezweǧ. Tameṭṭut, mi ara tkmaṣi ad tcumu ciṭuḥ n yedrimen, neɣ ad tkmaṣi ad tesɛu ciṭuḥ n yedrimen, ad k-tini, nekkini bɣiɣ ad iliɣ indépendante. Ad k-tini, nekkini bɣiɣ ad iliɣ libre. Ad k-tini, nekkini ur ḥwaǧeɣ ara argaz i ddunit-iw. Nekkini bɣiɣ ad ɛiceɣ weḥd-i, et cetera, et cetera. Argaz mi ara yesɛu idrimen, ad ixemmem amek ara yesseḥbiber ɣef tmeṭṭut-is, ad ixemmem ad ruḥen en vacances, ad ixemmem ad sɛun axxam i lwaḥid, ad ixemmem ad sɛun tiɣawsiwin nniḍen i lwaḥid, neɣ ad xedmen lecɣalat i lwaḥid. Donc argaz mi ara yesɛu idrimen, ad ixemmem ɣef yiman-is d tmeṭṭut-is d twacult-is. Tameṭṭut mi ara tesɛu idrimen, ad txemmem directement ɣef yiman-is, ad txemmem directement acu tezmer nettat ad texdem s idrimen-nni. Argaz daɣen izmer ad izweǧ akked tmeṭṭut tigellilt. Argaz ma yella yesɛa idrimen, yesɛa xilla n yedrimen, yezmer, ma yella teɛǧeb-as teqcict tella d tigellilt, ad izweǧ akked-s. Tameṭṭut d lmuḥal ad tili tesɛa idrimen, wa tezweǧ akked win ur nesɛi ara idrimen.